Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den e programa di deporte manera custumber di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece bo informacionnan deportivo manera semper. Hunto cu mi den studio nos tin Feliciano el Portugues. El Portugues, juist, amo! Y tambe. Bo ta inteligente, bo ta inteligente. Nos a siña, si, nos a siña, nos a siña. Nos a siña, Feliciano. Y tambe nos manda un saludo pa Erika Mercera, pa Ines Marte Duarte aya na Playa Pabou, tambe pa Wati Emerenciana. Cabes di mundo! Asina mes, manera Feliciano ta trece dilanti, Feliciano ta manera contento di mas awe. No, contento si. Si? Ki tin fiesta, algo tin? No, djis pasobra mi ta contento. Mi ta tin Bo ser contento so bo t'ey. Si, anyway, como laga nos t'ey, nos t'ey, anke nos ta abri e dia djawe un tiki tristu, sigur den mundu di deporte na Kòrsou. Aki nana den konosínan tambe ku a sorprendé hopi hende awe, un forsa na famianan di sigur na Alipio Gulu ku su mama tambe ke bai su kasá tambe ku no t'ei mas. Tambe awe nos a haña un notisia di un un fiel oyente di radio aki ku ta Eric Paulina tambe ku tur ora bai sa yama den programa di nochi duna su komentarionan. I tambe riba djasabra e sa partisipá den Beku tambe tin bia tambe. Den tur programa e ta partisipá. Sí, den kasi tur programa bo ta tende Eric Paulina su bos. I awe Eric no ta huntu ku nos mas di un forma ya el a bai laga nos asina y otro un banda bo tin un amigo otro tambe di Panchito Panchito Club su su tata tambe a bai laga nos cu ta Anguila si tambe tabata antes traha na brandweer el a traha hopi aña na brandweer tambe tampoco no ta hunto cu nos awe mas ke men di shownan ya awe bo ta ey. Mañan bo no t'ei ke mel laga nos kuida, probechá, hasi kosnan sano di un manera sano, disfrutá di bida pasobra bo por dal sera anytime. Bon, nos ta den nos programa di deporte, nos bisa bo tambe algu prome ke esei nos ta un pueblo feliciano ku ta gusta selebrá, ke mel no kabi selebrá. Ora nos kabi selebrá unu, nos ta selebrá un bon, bolbe selebrá un bon, sigui selebrá un bon. Anto e siman aki nos ta ban selebrá djadumingu ta dia di mama, anto awe nos ta ban balia ku mama. Mama bambalia. Mama bambalia. Mama ta ferfelo. Mama bambalia. Mama ta rabioso. Mama bambalia. Es tu mama caprichosa. Mama bambalia. Hasta aki pa bo, mama. Esta bon, esta bon, esta bon. Mama, ban baila, kora bon shownan. Esunnan ku tin na mama ainda, ku prepara e weekend aki, men koko ba wapa si madam, ba wapa tur e konan, tur e, e, e fiestanan ku ta tin e dia ba balia. Ora djadumingu saka mama tambe bai balia ku mama. Mama, ban balia. Bo a mira kon Feliciano ta balia ku mama aki den. Balia mes, han! Feliciano piloto, bo hende. Sagudí. Sagudí. Sagudí, buta mama sagudí. Oh, mi dushi, mi dushi piesa hom di antes, hom. Korekto. Ta ken ta kanta e piesa ei? Papito Rafael. Papito Rafael, mama ban baila. Despues di morto, yoramento no tin balor. Mama ban balia. Mama ban balia. Riba dia di mama. Mama ban balia. Hasi fiesta pa mama. Mama ban balia. Mi regalo ta pa mama. Mama ban balia. Asina mi dushi amo mama e ku e zona bon mama bambalia. Saludo pa mi mama tambe allá na Kòrsou i tambe pa tur hende, tur hendenan ku nan mama tambe ta ei ainda huntu ku nan kòrda saka mama bai balia ku mama i mama bai balia. Bon, nos ta ranka sali, nos tin, nos a suminsá awe ku nos informashonnan di deporte di beisbòl di Grandes Ligas. Lo nos mira kon resultadonan di beisbòl di Grandes Liga a move ayera, kuan ekiponan a drei na allá na Merka. Nos tin ayera Marlins a pèrdè kontra Diamondbacks ku skor di 8-7. Despues bo ta tin otro partido ku a tuma lugá ku ta Guardians kontra Padres. Akinan Padres a dal Guardians ku skor di 5-4. Bo tin Cardinals ta dal Royals 10-0. Akinan bo Detroit Tigers 3-2 riba Pirates. E Piratanan di Pillsburg ta pèrdè ku Tigers. Bo tin Atlanta Brave. Kaminda awor aki bo tin e e e pitcher kurasoleño ku ta Kenley Jansen ta den e ekipo ei. Brave ta gana di Mets ku skor New York Mets ku skor di 9-2. Bo tin Astros tambe ta dal Mariners skor di 7-2. Athletics ta dal Rays tres, no ta perde ku Rays 3-0. Bo tin nos a bisa bo den di dos wega tambe ku Tigers a hunga ayera tambe ku Pirates tambe nan a gana ku skor di 7-2. Bo tin Guardians ta dal Padres ku skor di 6-5. Ranger kontra Phillies, aki nan Ranger ta gana di Phillies 2-1. Orioles ta gana Twins, Minnesota Twins 9-4. Bo tin Blue Jays ta dal Yankees skor di 2-1. Hesus, ay ay ay, mi cho book out. Yankee a perde ayer ei. Boston Red Sox tambe ta perde kontra Angels ku skor di 10-5. Brewers, Milwaukee Brewers ta dal Cincinnati Reds 18-4. Imagina bo. Bo ta tin Cubs tambe ku a enfrenta White Sox. Chicago White Sox ta gana kinan di Cubs ku skor di 4-3. Bo tin Rockies a dal Washington National score di 5-2 y Giants contra Cardinals. Anto esey ta weganan cu bo tin programa awe pa loke ta trata baseball di Liga Grandes ta dushi no. E nan ta siguiendo baseball di Liga Grandes completo pasobra nos bisa e E peloteronan di Kòrsou ku ta militá den beisbòl di Grandes Liga ta hibando un bon kampaña. Nan a start bon, mayoria di nan a start hopi bon. Sigur un di nan, Ozzie Albies ku ta den Atlanta, ta moviendo bon. E ta segun mi te na e momentonan aki e ta esun ku tin mas horon konektá den e temporada aki te na e momentonan aki. Di otro banda nos switch over pasa pa nos bai na e parti di NBA, aki sobra den e parti di playoffnan aki tambe tin bastante hendenan ku ta sigui, fanatikonan di basketball ku ta sigui basketball aki na Boneiru. Wanneer por ehèmpel ayera ta tin e wega di Phoenix Suns. Un gayera den e seri kaminda nan a gana Mavericks ku skor di 129 punto pa 109 punto. Aki dena ta nifiká ku Suns ta bai ta komandá e e seri aki ku dos viktoria sero derota. Suns e banda nan bo tin tambe Ekipo di Miami Heat, ekipo di mi amigu brother Ryan Marta, tambe ta komendá nan serie ku skor di dos ganá sero pèrdí. Nan ta hungando kontra 76ers. Aki nan Heat ta gana ku e skor di, no esaki ta weganan ku a tuma lugá ayera. E dos skornan ku nos a duna bo ta di djayera. Ku nan a hunga, toke nan Heat a gana 119-103. Di 76er. Awe nan ta programá pa hunga, òf mihó bisa mañan, mañan nan ta programá pa hunga atrobe ku 76er kontra Heat den den e di tres wega i Mavericks kontra Suns tambe den nan di tres wega. I ta programá pa djasabra bo haña den e parti di e dos. Otro ekiponan, e otro ku tonga den e otro liga. ku ta no nos mira ku ta Warriors kontra Grizzlies. Ku e serie ta empatá na uno na e momentonan aki. Djasabra nan ta programá pa hunga e di tres wega i bo tin Bucks tambe ku ta empatá na e serie na uno ku nan tambe ta hunga djasabra bèk kontra Boston Celtics den basketball di Merka. Ku ta nan di tres wega tambe nan ta hunga e dia ei. Esei ta e weganan ku tin programá tambe den basketbòl den e dia djawe, dia di mañan i tambe fin di siman. Nos mira ki mas nos tin, nos tin mas informashon ku nos por manehá pa bosnan. Hey, no lubidá mañan futbòl di Boneiru ta sigui aya den bario di Rincon. I bisa Rose, ora bo nos tin un delay. Ta mañan e wega ta. E wega di ATC kontra Arriba Peru e wega ta mañan e ta. Anto mañan nos e fanatikonan di futbòl, fanatikonan di ATC tambe fanatikonan di Arriba Peru por yama duna skor i asina bo por gana. Manera Ibe a primintí bia pasá mi tambe a primintí. Ibe a primintí un galiña, mi a primintí un sperrips. Kermen di mañan bo por yama duna e skor kua di e dos ekiponan ki ta bai ke viktoria òf kiko e skor lo ta i asina bo por gana. Djaluna ora nos presentá e programa bo por gana bo galiña i sperrips di Carniceria Latino. Esei ta mañan bèk. Futbòl ta kuminsá drei aya den bario di Rincon despues di e dianan di fiesta ku tur hende a wapa aya den Rincon. Nos mira otro informashonnan ku nos ta manehando aki. La nos mira, nos tin un par di informashon. Hey, tende ya Dusty Baker, e promé manager koló skur. Tende bon, Feliciano. Dusty Baker promé manager koló skur pa gana 2000 wega. Den beisbòl di Grandes Ligas, no? Dusty Baker antes tabata ta un tremendo beisbolista tambe, pero despues el a asumí e e posishon di manager tambe. Na su edat di 72 aña e ta manehá, e ta dirigí ekipo di Si nos ta era ta nos wak ta Seattle Mariners. El a nos duna bo informacion cu nos tin ki. E manager di e ekipo di Houston Astro, Dusty Baker, a bira e di 12 manager den historia di Liga Grandi pa gana 2000 wega y bira e prome manager color scur cu ta yega e logro aki despues cu su ekipo a gana ekipo di Seattle Mariners na un score di 4 nada djamars ultimo. E viktoria bini 29 aña despues ku el a kolektá su promé wega ganá komo manager di ekipo di San Francisco Giant dia 6 di aprel na aña 1993, kual tabata un viktoria kontra di ekipo di San Luis Cardinals na un skor di 2-1. Probablemente E ta un di e hòmbernan ku mas suerte pa yega di gana riba e mundu aki. Segun Dusty Baker, huntu ku su kasá i huntu ku un grupo di mas o ménos dies amistat tabata presente den e Minute Maid Park na Houston. Justin Baker di 72 aña di edat a inisiá su karera komo manager na aña 1993 ku ekipo di San Francisco Giants, Chicago Cubs, Cincinnati Reds, Washington National i Houston Astros. Esei ta ekiponan ku el a yega di manehá i e ta un di e nuebe managernan tambe ku nos por bisa ku a gana tur dos liga no. El a bira kampion den liga amerikano, el a bira kampion den liga nashonal tambe komo manager. Entonces esei si ta nuebe manager a logra esei den historia. Nos wak ki informashon tambe nos tin. Travel mei for di akshon pa kuater siman. Ekipo di New York Mets a anunsiá ku e pitcher relevista Trevor May a keda poné riba lista di hungadornan leshoná debi di un leshon ku el a sufri na su skouder rèks. Esei ta Trevor May. Ayabanda bo tin Bumgarner a wòrdu ekspulsá di un forma no sperá den e partido di ku a tuma lugá di entre Diamondbacks. E pitcher habridó di e ekipo di Arizona Diamondbacks, Madison Bumgarner. a wòrdu ekspulsá for di wega di ayera kontra di ekipo di Miami Marlins despues di a diskutí ku un umpire durante e tabata wòrdu kontrolá pa supstansia. Esei ta den beisbòl di Liga Grandi. Pa informashonnan ku nos ta kompartí ku nos hendenan, nos tin nos wak den e parti di biliar tambe nos tin un informashon aki. Fauzi Alabi ta logra konkistá e título máksimo di bola ocho. Esei ta Fauzi Alabi tambe ta logra victoria, titulo di bola ocho. Federacion Biliar Kòrsou durante e fin di siman tras di lomba dianan 30 di aprel i un di mei organisa otro exitoso evento ku a konta ku participacion di 27 Billardista. Na e okashon aki a toka turno na e disiplina di bola ocho patronisá pa Montaña Bierhuis i House of Billiard Play. E enkuentro tabata riba un nivel haltu kargá ku tirunan eksepshonal i fanátikonan presente den Landhuis Granbeu a disfrutá inmensamente. Den e ultimo partido di e buelta di ganadó tabata e biardista Guillo Ariza ku ta kai vensí kontra Kemagel Rol ku skor di 5-6, miéntras ku Fauzi Alabi ta logra viktoria kontra Sybren Boekhout ku skor di 6-4. Esei ta otro informashon ku nos por duna bo. Algu tristu tambe ku a sosodé den futbòl, den futbòl na Kòrsou, nos bisa el asina ku ayera ora ku mester tabata tin un partido di Hubentud Fortuna i a sosodé algu lamentabel kaminda ku un di e hungadornan di bala di Hubentud Fortuna ta yega te e stadion i di un forma kruel e ta wòrdu likidá aya na e stadion Jean Francisca, algu ku a hala hopi atenshon tantu na Boneiru komo Tantu na Kòrsou komo i aki na Boneiru, di e manera ku e kosnan a bai, e bòs ta hende den stadion ku un a yega dos persona i nan ku haña gana di basha bala pero no den gol, pero mas bien riba kurpa di hende, un asina kurason friu friu asina pa likidá e futbolista aki. Destruyendo bastante auto tambe ku ta tin pará pafó. Esei a sosodé den futbòl aya na Kòrsou i ya, nos spera ku e kosnan aki lo no sigui ripití tambe. Nos tin bai den parti futbòl tambe manera nos sa ekipo di Kòrsou tambe ta partisipá na weganan di futsal aya na Argentina, anto Kòrsou a kai vensí kontra ekipo di Colombia ku skor di 3-2. Aya na Argentina. E tabata great di mira tambe kon e hungadornan di e selekshon di Kòrsou nan a bishita e kas di e futbolista Messi tambe, kas di famia di Messi. Algu hopi great di parti di Kòrsou. Den bèk den e parti di basketbòl tambe. Nos mira informacion cu nos tin. Otro informacion cu nos tin aki di parti di basketball ta Hero di Heat ta gana e premio como hungador reserva di reserva di aña. Esey ta Hero Heat. Esei ta informashonnan ku nos tin den deporte awe. Nos di mes aki na Boneiru deporte ta manera ketu. Nos no sa sin bai chek kon ta ku biliard mes tambe na Boneiru i e otro deportenan ku tin. Nos a keda tabata tin e deporte di softball ku tabata tur di e torneo nos ke nos por di ya nos tin bai chek ku nos ta informashon se ke nan a keda pa manda informashon pa nos pero nan a logra mi dal un tiki te freske garganta aki dal un teki si nos ta sigui mira. Check wak ku nos oyentenan awe por yama i felisitá e fanátikonan di Real Madrid manera Juni Gil, Ryan Marta, tur e fanátikonan di Real Madrid. Ayera Real Madrid a demostrá un bia mas ku den momentonan aki nan ta e ekipo ku bo tin ku tende mas kuenta ku nan. Bo por golia, bo por hinka kuantu gol ku bo ke, pero Bo tin ku ta bibu si bo no sa kon sera bo bo defensa. Bo tin ku tene kidou pasobra Real Madrid mientras tantu ku nobenta minuut no pasa, kos ta sosode ku bo. Nan a hasiele ku Paris Saint Germain, nan a hasiele ku Chelsea, i awor aki nan a hasiele ku Manchester City tambe i nan ta rumbo pa e gran final di Champions League aya na Europa kontra ekipo di Liverpool ku lo bai tuma lugá den luna di mei aki ta segun mi den final di mei aki nos ta bai haña e final di Champions League entre ekipo di Liverpool kontra Real Madrid i Interesante ta ku bo por bai haña ku e kaso aki un Real Madrid pa tres ke mena nos bisa di tantu di kuart final, semifinal i final nan tin den nan man kaminda nan ta likidá nan tin chèns di likidá tres ekipo di Inglatera sigui. Sigui, nos tin un yamada ta drentando aki, nos bai wak ken ta yama. No lubida mañana nos tin wega di Arriba Peru kontra ATC. Saludo, yamada, bo ta den aire? Eddie, kon ta? Eddie. Eddie, saludo, kon ta Eddie? Pabien no? Si, si, danki, danki. Si, pasobra bo tambe ta un fanatiko di Real Madrid. Oh, no djawe. Pero lo esaki ta splica un p'e lo pasobra mi conoce Real Madrid p'e laga bisa p'e mi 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 hubentud. Real Madrid a un ekipo mi a bisa semper tene cuenta cu den ayer no mas den e programa mi a bisa tene cuenta cu Real Madrid mi tin un tiki duda cu Real Madrid lo por gana e wega aki pero Real Madrid ta un ekipo cu ta reacciona den final. Te hasta comentaristanan ta bisa e loke nan cu Real Madrid ta haciendo aki. Ku bo no por splika nan futbolistikamente. Ta kosnan masha straño ta pasa pasobra bo mira ayer City ta tin hende aki dominá te hasta ku mi mes a leu mai televishon nan ta pèrdè un nada mi preokupá mas. Ta mi subrino a yama mi di ku mi no sa klaba ban Francia mi di ke pasa anto? Yo ta bisa mi Real Madrid ta gana 3-1 pero mi a wak e highlights nan ku kosnan ei un ta un tremendo wega bèrdat si pero manera bo ta bisa Real Madrid ta un ekipo di herakia. Anto mi ta kere e e e spiritu di e hugador grandinan ta hunga den Real Madrid tur tempu. Mi ta kere nan semper nan taina huntu ku e hungadornan ku tin un fe grandi den nan mes, kaminda ku nan ta desoreá i despleká un wega. I no ta un kos laga bisa ku ta pasa spontáneo, ta un kos ku ta regularmente ta pasa. Pa splika tres weganan ku nan a gana den pito. Ayera ta un kos inkreibel atrobe otra bes ku komentaristanan ta bisa ya futbolistikamente no tin splikashon pa e kos. Mi ta kere sa esei Danki. Bon, Eddy, ami si ta kere tin splikashon p'e, pasobra sigur bo mira un trayektoria di un manager, un coach manera Ancelotti, Carlo Ancelotti, bo mira su trayectoria cu e equiponan cu el a el a maneha, cu el a dirigi y e ultimo weganan cu Real Madrid a bin ta demostra cu nan ta un equipo cu ta bounce back. Nan ta hunga cu hopi confiansa. Ayer atrobe nan a bolbe demostra esey y Eddy a cera telefon, el a cera. Nos tin un yamada na liña, nos bay pa e yamada despues nos a sigui. Yamada bo ta den aire? Randy, bon tardi. Bon tardi, kon ta bay? Radio scucha bon tardi. Randy, mi a yama no, na primer lugar mi ta bisa mi ta flamingo mi ta di corazon, sa primer lugar, pero mañan si mi ta bay cu mi ruman. Mañana bo ta bai. Mañana ta bai ku mi ruman Signaldo Rafaela, ATC. Sí. Dos nada. Dos nada. No te, no te, no te, bon? Pero Flamingo prome lugar ku tim di Flamingo numero uno. Kali kos si bo hay un chance yama mañana korda nos ta notele. No, no, no te, no te bai, bo ta pura mañana liña hot mañana, anto mi por ore, no te, no Wel te, bon. no te, no te. Ok, dos nada pa. Lezera. Ok, bon. Sí, si mi ATC ta, paso di pa su ruman, su ruman ta hunga den ATC, ke men su ruman ta den ATC, no e ta hunga den ATC. E ta forma parti di e parti dirigentenan di ATC. Ke men di dos nada pa Pacheco, Rafaela. Si biniendo bek riba Real Madrid, sigur en berdad nan ta haciendo un bon trabou. Mi ntende Eddy papia, so Eddy ta un bon brasileño tambe, anto ayera sigur e hoben Rodrigo Goes sigur ayera tabata ta grandi. E hungador aki Rodrigo Goes su prome wega ke el hunga den Champions League el a hinka un hat-trick, tres gol. Anto awor aki e ta hinka dos gol pa asina net den e minuut final na nobenta plus unu e ta hinka e gol ku ta pone nan bai verlenging. Nos tin un yamada na liña, yamada bo ta den aire? Randy un bon tardi. Ey, Ibi ta bo ta ke pa yama no, ma bin I radio tambe especial. na bon fanaticonan di futbol. Si. Ba komende e ta berdad Renny, locual cu bo papia, bo ta papia clarito. Mi ke men nan ta pone, nan ta pensa riba e asunto di respet ei. E cos ei ta duel mi. Reni, Ene hombre tene Pacheco a bisa mañan, anto ba contesté masha floho. Ba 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 contesté cu ya bo ta perdí caba. Anto no lubida cu bo ta un DT. Si mi ta probes mi ta pidi bo yuda mi. No, mi bisa ayora so ku mi ta perdi. Ma mi pidi pa Ibi yama. No, Pacheco, Pacheco. No, Pacheco a bisa ku. Si, Pacheco ta bin bisa dos pa nada. Si, anto mi a bisa el pa yama mañan bisa, pero nos no ta ke ta gana dos pa nada. Anto para bon. Bon, bo mester paso, paso, paso por ta Pacheco ke pa mi buta su nomber. Skibiele pa dos pa nada, bo comprende? Mi e ke pa mi bute. Pero nos no a prepara p'esei awe y bo sa con mi di asina ki Pacheco ki ta Flamingo ta, e dia ta cu su ruman pero su ruman ta un a bala. Mi a comprende bo. Con ta ke galiña? No, e rep. E rep. E galiña. Esai corda bo, no lubida. Esai mi a yama bo pa bo corda tambe. Si. Mañan bo tin cu bay demostra cu bo ta bion cu e ekipo di e DT di ATC. Ah no, pero Ibi, mañan mi ta dal bo. E coi, asina ta bay sosode. Mi ta dal bo. Sigur sigur? Sí, mi ta dalbu, dalbu. Bu tin sigur Pache Renny? Sí, mi ta 100% sigur mi ta dalbu mañana. Mi ta papiel un bia mas, mi ta bolbe dalbu. A mi sa gusta duna yu un nomber prome ke nan. No, esaki ta yu, el a nase masha dia kaba. Ok, danki, danki, danki hombre. Pa e oportunidad cu bo bo a permiti mi drenta den aire. Ah, bo no gusta ke men ba spanta, Ibi ba spanta, e conta ke galiña. Ibi a bai. Ibi a rabia. No, Ibi a spanta, Ibi a spanta. Ibi a spanta. Kora Ibi ba bisa ku bo ta buta un galiña, mi ta buta mi sperreps. Anto un fanátiko di Arriba Peru ta bai gana e galiña ku e sperreps. Te Ibi ta yama atrobe. Mester yama Ibi, no spanta, no tembla. Yamada bo ta den aire. Hey Randy bon tardi ku Fermin Anthony. Si, Fermin kon ta? Bon. Ran, Fermin abo ta Real Rincon bo ta? Real Madrid ami. Ah ok bon pabien. Si danki. Ami mi no sa mi no sa buya ke men pero semper mi wak e analisis nan. Mi bisa hopi di e brother nan ei ku Real Madrid ta keda Real Madrid. No kere ku ba gane Afó, anto ora ku bo bai kas o ku bo gané na kas ora ku e bai afó e ta bende su kueru barata. I mi ta bisa tur esnan ka pensa ku nan ta fanátiko di futbòl, pasobra tin hende, hopi hende fanátiko di futbòl pero nan konosé futbòl. Real Madrid ta un tim ku e no ta bende su kueru barata. I bo a mira ki Real Madrid ta hasi? Nan ta bisa ku e ni Chelsea, Manchester City, Paris Saint-Germain. E timnan ei, nan tin plaka. Nan ta e timnan ku tin mas invershon. Pero wak bo trae futbòl ku amor, bo ta mira den Real Madrid. Bo ta mira kiko nan hasi ku Paris Saint-Germain, likid'é. Chelsea, ku tur hende bisa Chelsea ta e mihó tim awor ku Chelsea hasi kiko? Likid'é. Manchester City, likid'é. E dia den bo programa me ku Eddie Ratey, mi bisa bosonan, tende ki e mener ka train Real Madrid ei no, yama Ancelotti. Ancelotti, e manera italiano e ta. Hopi hende no conoce e manera como entrenador, pero e guy ey ta un e miho entrenadornan cu tin. Nan ta papia cuenta di Guardiola, Guardiola haña team bon, pero e homber aki ta drecha e team dun'e resultado. Y bo ta mira ke e ta haci cu Real Madrid tambe. Di no tin tur e piesanan manera Paris Saint-Germain, Chelsea cu cu Manchester City nan tin, pero e piesanan cu nan tin e ta buta e pionan bon riba veld, anto bo ta mira ki bo so mira kico a pasa. Y Liverpool mi ta kere a mas swak pa Real Madrid cu Manchester City. Anto esun una cu mi bisa fe prome tempo cu Champions League a cuminsa Real Madrid ta bira campeon ay no Real Madrid tin cu Real mira no Real Madrid ta awo aki y nan moral ta halto anto wak kico ta pasa contra Liverpool. Fermin, Ablief? Un parti interesante ta tambe ta cu nan a cambia e formato tambe con bo ta sigui p'e siguiente rondo. Ke resultado di ayera di na momento cu nan yega 90 minuut dos pa uno, si nan lo a keda den formato bieu Real Madrid lo no a pasa. Sí, e lo a pasa, ma pero ya, bo mes sa ke men unda nan a cambia formato ta FIFA cu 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 UEFA nan e nan a cambia formato, anto nan ta bay cune segun e formato. Bo comprende? Y ami ta pro e manera cu nan ta wak, mi ta mi ta pro e manera e formato cu nan ta usando awor aki ta un pa nada, anto mi no ta haña fair cu gana ta gana. Anto mi daña fer ku zomaar asina bo ta bai score un golnan paso ta pa fo'i kas. El kon mi ta bisa no un e weganan na kas, un ganan na un stadion ku no ta di niun dje dos paisnan. Ya, bo tin rason Remy. Ami na mi semper mi ta bisa e kos ei. Dikon un gol pafó mester konta pa dos, anto esun na kas un ta konta. Ke men si bo a gana mi kuater tres aya nan ei, ke men awor ku mi mester hinka seis gol ma mi ganaba anto. Sí. Bo comprende? Cu no, cu, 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 cu no ta facil. Ke men di bo por conta ke men ke team a pasa caba, pasobra no ta facil pa mi hinca seis gol pa mi gana bo. Manera ke ta aki mi ta kere ta mas fair y e ta mas competitivo tambe pa tur e teamnan, pasobra tur tin chance ora ei. Sí. Pasobra bo tin cu bin pa bo gana. Bo, bo ta bin bisa ay mi perde un pa nada mes ma pasa. Sí, pasobra cu, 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 pasobra cu ke men ba kibra gawa, no perde cuatro pa tres, ke men mi mester gana seis, seis awor aki, ke men ya ba lomo contra muraya gawa no. Bo comprende? Bon. Pero tur fanaticonan di futbol, tende ki e miho ekipo cu tin awoki ta Real Madrid. Tur esunnan cu ta Paris Saint-Germain, Manchester City, Chelsea, Barcelona, bisa tur bai drumi numa na wak e final entre Liverpool ku Real Madrid. Anto Real Madrid ta team di klase nan taba so un ta cha woki me Real Madrid pasobra e tempu di di Emilio Butragueño, e guy brasileño ku son ariba lenks e Roberto Carlos ku ku Clarence Seedorf Ku e gai. Si mi menshona bo nomber di Santillana, bo sa ta di kua hungadó mi ta papia? Di kual? Santillana. Santillana? No, mi por bin bay otro. Awor esei tambe ta un hungador, un di hungadornan klasiko tambe di Real Madrid. Ame lanta mucha chikitu riba kanalnan di Venezuela. Kaminda un dje kanalnan nos a pasa kare di kabai ei. Tur djadumingu sinta klabá pa mira Real Madrid. Mi no ta Real Madrid, pero e tabata un tremendo hungador di ekipo di Real Madrid e tempu ei. Santillana. Bai buska su nomber riba, bai google su nomber. E nan ku a simpatisá futbòl o e ta fanátiko di futbòl na konosé Messi ku Ronaldo nai. Awoki Vicente del Bosque nai. Tempu ku e gai nai ta train Real Madrid, fe tempu nai mi ta simpatisá Real Madrid. Bon ku Luis Figo ke gai na ya na kono se gai na dona ime. Bo bo mane? Well, bon Randy. Ok. Se keda sene. Bon. Bon bon se. Ok. Mi ta kere tambe nos ta yega na parti final tambe di e programa di djawe. Awe mi ke pidi tur. Si, djis grato nos ta bai balia ku mama tambe. Mi ke bisa tur hende mañan, skucha mañan. Mañan mi ta bin ku Un noticia la mi pone el esine di deporte wat betreft riba seleccion di Boneiru en cuanto di hungadornan pa participa den seleccion di Boneiru. Keda pendiente p'esey, nos ta manehando algun informacion aki y mañan nos ta cabi concretisa nan pa mañan. Pa mañan ora nos bini nos ke scucha opinion di e fanaticonan di futbol. Tin bia dirigentenan tambe di futbòl pa kon e asuntu di selekshon di Boneiru ta hinká den otro, ken ta e personanan ku mester partisipá den nos selekshon di Boneiru i kiko ta e kondishonnan ku un hungador mester tene kuenta kuné pa partisipá den selekshon. Mi ta dis nan abun yapa ta trata di un hungador ku a prepará su mes pa wak kere ku e ta wòrdu yamá pa selekshon, ta un hungador ku asta den korannan di den eksterior nan a papia di dje ku ta forma parti di ekiponan profeshonal aya na Europa, anto dikon e no por partisipá den nos selekshon. Miami ta bin kesei, keda pendiente. Awor aki nos ta bai balia ku mama, dale kosi pa mi, mi tin gana di balia ku mama. Tene pasenshi ku mama. Mama ban balia. Mama gana mi bida. Mama ban balia. Dolor di yu ta mama. Mama ban balia. Mama ta un sol. Mama ban balia. En bes di un boket di flor, mi ta trese ku amor. Sí, asina ki nos ta sera e programa. Mama Bambalia, te mañan ku Dios ke. Sali di kurason, Bambalia ku mama awor, esaki no ta un fabor, pasobra despues di morto, yoramento no tin balor. Mama Bambalia, Mama Bambalia, riba dia di mama, Mama Bambalia, hasi. Carniceria Latino pe carni nan mas dushi, mas sabroso di mundu te carni nan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galinga cu nan ribs nan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines in Zeng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin Zeng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, Tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe cu JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester pieza pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na. na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spavo Real. Y Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi. I kuminda pa bes saka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha bo mes sa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di músika boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti. Oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a cabi yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su crew na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi e holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. Si mi bai pa riba, nan ta papia riba mi. Si mi bai pa bou, nan ta papia riba mi. Si mi hasi debe, nan ta papia riba mi. Ma ta kiko ku mi hasi, nan ta papia riba mi. Awel a gana papia bai, sigui papia bai. Nan ta murmura, nan ta comenta. Awel sigui papia bai, sigui papia bai. Mi no ta preocupa ku bo papia riba mi. Awel sigui papia bai, sigui papia bai. Anto sigui papia bai, papia cuanto ku bo ke. Sigui papia bai, sigui papia bai. Mi no ta preocupa ku bo papia riba mi. Awel sigui papia bai, anto sigui papia bai. Mi ta tra duru pa mi yega na tur kos. Sigui papia bai, anto sigui papia bai. Sigui papia bai, pero ku bo lenga kita kai. Awela gana papia bai, sigui papia bai. Nan ta murmura, nan ta comenta. Awel sigui papia bai, sigui papia bai. Ami si ta hende, hende di tur hende. Sigui papia bai, sigui papia bai, sigui papia bai. Papia cuanto cu bo ke, sigui papia bai. Awel sigui papia bai. Mi no ta preocupa cu bo papia riba mi. Awel sigui papia bai, sigui papia bai. Mi ta tra duru pa mi yega na tur kos. Awel sigui papia bai, anto sigui papia bai, sigui papia bai. Pero ku bo lenga kita kai. Awel a gana papia bai, sigui papia bai. Nan ta murmura, nan ta comenta, sigui. Sigui papia bai, awel sigui papia bai. Ami si ta hende, hende di tur hende. Sigui papia bai, sigui papia bai, sigui papia bai. Papia kuantu ku bo ke. Sigui papia bai, awel sigui papia bai. Mi no ta preocupa, ku bo papia riba mi. Sigui papia bai, ai sigui papia bai. Mi ta graduru pa mi yega na tur kos. Sigui papia bai, anto sigui papia bai. Sigui papia bai, dora ku bo lenga kita kai. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaico na diferente size y coló den stock. Pa abo cu ta contratista, tin diferente herment y machine moderno pa corta mosaico di marca Europeo. Cruznan na tur midi. Pa un trabou bon acaba, mester usa hermentnan di calidad. Gartish tin diferente coló pa yena nachi y pego Europeano na un prijs special den stock. Y manera nos ta bisa semper, inverti consciente. Cumpra producto di calidad na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaweps sinku di mei, dia di liberacion cu ta wordo celebra liberacion di especialmente Europa Occidental cu a keda conquista, oprimi door di Nazi Aleman. Prome cu nos cuminsa cu nos programa mi ke manda palabranan di sincero condolencia na famia di nos gran amigo Eric Paulina, un fiel scuchador dje programa aki cu ta drenta na varios ocasion cu remarke, aportenan sumamente positivo. Eric a lucha contra su malesa, sin embargo el a perde e bataya ey y awe-meinta el a entrega, el a bisa, el a entrega su alma na Dios, ta mesco ke ta bay seca cas di su mama caminda ta mihor cuida. Tambe condolencia na Winnie Angela cu tambe di repente a fayece awe-meinta. Na su perdon, si, na su famia, perdon. Na Angela su famia, Winnie ta un homber masha alegre, un homber sior ke nos papia ku otro, boka yen chiste, pero tambe awe di repente a bandona e mundo aki. Manera mi a kuminsá a bisa ku nos ta konmemorá sinku di ayer a konmemorá esnan ku a fayesé. Pa bosan ta haña un bista. So, hopi hende ta biba pa biba, pero ta bon pa bo lesa pa bo komprondé historia di humanidat. Kon kruel humanidat por ta. I awe e dianan aki mi ta sinti tambe den sierto hendenan den riba Facebook vengansa, odio, frustrashon. Anto en bes di nan purba di pidi iluminashon, nan ta buska moda di baha e frustrashon ei riba personalmente, riba hende, etsetera. Un un tòg un kos hopi tristu. Un pa mi duna bo un sifra, e na añanan di guera, Segunda Guera Mundial, a muri Mas kasi sigur nan ta kalkulá ochenta miyon hende, 55 miyon hende sivil, ami ku bo, manera ami ku bo, i 25 miyon ku ta den militar. 80 miyon hende guera a kosta bida di hende. Anto pakiko? Pasobra un loko no por a tene su mes den su teritorio ku yama Alemania i a pensa ku e ta Dios, el a pensa ku e ta todopoderoso i el a disidí di hinka den su kabes ku e ta bai drenta e paisnan bisiña i e ta bai dominá nan. Un dia ta promé, romanonan a hasié, moronan a hasié, ta kada bia nos historia ta ripití kaminda ku ta lanta sierto, ami ta yama nan psikopatnan ku ta kere ku ta nan Lubidando ku nan nan bida ta mes kortiku ku di mi ku bo, pero nan ta kere ku nan por kue paisnan sea pa motibunan ekonómiko, dus pa gana plaka, sea pa dis pa e plaser di dominá hende, pa abusá di hende, pasobra nan ta kere ku nan ta mas mihó, nan ta mas hende, nan ta mas supremasia ke otro. Anto e Parti ei mundu a eksperensi'é kruelmente. Ta despues sinku aña, sinku di mei, e Alemania bou di preshon di aliadonan a kapitulá, a entregá, i esei ta selebrá òf ta konmemorá ku e dia a liberá un gran parti di Europa oksidental ku tabata oksidental ku tabata okupá pa Alemanianan. So Alemania nan a kohe Fransia, nan a kohe Polonia, nan a kohe Hungria, nan a bira kara pa Hulanda, nan kere bai asta te Afrika. Ta un na mi a un lokura di poder inkreibel ku kere ku nan por a dominá henter e planeta aki i aliadonan a Sera kabes, yuda pa Merka i a pone ku nan mester a kapitulá i ku nos ta konmemorá e dia liber. Ki signifikashon e tin pa nos? Laga nos ta konsiente ku den e sinku añanan ku tabata tin e guera ei, e seis islanan aki ku tabata pertenesé na Reino Hulandes ta e úniko seisnan ku tabata liber. Nan tabata okupá manera Hulanda tabata okupá, kaminda asta reina a bandoná Hulanda bai biba na Inglatera. Nos islanan tabata e teritorio liber i nos islanan a sirbi, Ruba ku Kòrsou spesífikamente, komo e sentro pa abastesé e avionnan, barkunan di guera pa por a krusa oseano pa bai yuda pa liberá Europa. Nos ta tin menasa si kontra nos. Alemannan a manda submarino pa purba rementá isla na Kòrsou, purba rementá lago i asta nan nan tabata purba torpediá barkunan ku tabata trese petroli for di lago di Maracaibo pa bin rafiná na lago i na Kòrsou. Aki tambe na Boneiru ta tin base militar, nos tur konosé den ta Trai Montaña, kaminda ku nan tabata Boneiru tabata un sorto di vigilá, pa vigilá unda e barkunan ta bini di parti pariba, e submarinonan, ku nan por a kapta nan na tempu, asina por a intervení pa nan no por a yega te aki i asina hasi daño na e islanan aki. Den tur esei ta bon pasobra hopi bia nos ta keda pensa masha fásil riba libertat pasobra awe nos ta un pais liber, pero libertat, igualdat, demokrasia, responsabilidat ta konsehonan, konseptonan ku ta feshelu nan ta kai. Nan a kosta bida di hende pa logra nan. Tabata guer luchanan sangriente pa hendenan por haña nan libertat, pa hende komprondé ku kada un di nos ta kreá liber na e mundu aki, pa nos komprondé ku kada nashon su poblashon ta liber pa e determiná su propio destino. Nos ku ta biba awe den libertat no ta mir'é, pero no sera nos wowo. Wak television anochi y bo mira kico ta pasando na Ucrania dilanti nos. Casi bo por bisa ta den nos porta, pasobra e television ta trece te den nos sala y cas. Con bo ta mira hende ta sufri, hende inocente ta muri pasobra un nacion a dicidi di drenta den e otro nacion pa kita libertad di hendenan ey. Pues, esei tambe ta un balor grandi ku nos tin ku keda kòrda awe. Huntu kuné e balor di demokrasia. Demokrasia tampoko ta somar nos ta nos ta nos ta disfrutá di dje. E hecho ku mi por papia na radio aki ta konsekuensia di luchanan grandi i sangriente ku nos ansestronan a hasi pa nos tin e libertat ei di ekspreshon, pa nos tin un demokrasia ku nos mes por skohe nos gobernantenan pa goberná nos nos isla. Ta derechonan ku nos no ta tin, no ta ta eksistí. Mi ke pa nos komprondé, pa nos biba konsiente den den ki kon pakiko nos ta aki awe i ku ta nos tur tin e deber sagrado di vigilá, kontrolá, kuida pa e derechonan ei no bai pèrdí, pa no mishi ku nan. Maginá bo ku si awor aki mi ta papiando, yega un outo di polis, dal e porta e habri drenta bai ku mi pasobra mi ta papiando na radio, kisas un kos ku un gobernante òf un gezaghebber òf un minister no ta kontento kuné. Bo por maginá bo nos biba den un sistema asina ei? No tòg? Awor mester kuid'é. Nos mester yay'é. Meskos bo ta kuida bo matrimonio pa e no kibra dor di duna amor tur dia un pa ku otro. Meskos bo ta kuida bo matanan den kurá pa nan no machitá. Asina nos mester kuida tambe nos libertat ku nos tin, nos derechonan demokratiko ku nos tin, nos derechonan ku ta ankrá i mundialmente rekonosé. Tin bia mi por komprondé kon tin hende ta subi na Facebook papia un tou di kos sin para pensa. Ta bisa bo si dikon bo ta briga pa igualdat. Kiko bo ke mi briga p'e anto? Pa mi ta katibu? Esei si lo bo sostené? Ora mi bringa pa tin derecho igual, abo lo bringa pa kit'é fe mi? Esei si bo ta sinti bo bon den dje, ta ki ta pasa den bo mente? Bo mente mester wòrdu spulá, purá, e mester wòrdu spulá. Pasobra bo no ta hende salú, bo no ta sano. Ku si bo ta bringa i bisa ku un hende ku ta bringa pa igualdat pa su pueblo, un hende ku ta lucha p'e haña derechonan igual, un hende ku ta lucha p'e wòrdu tratá komo hende igual, un hende ku ta lucha pa nos tur riba e planeta aki, den e kaso na Boneiru, tin un eksistensia desente, bo por ta bisa abo por ta sali dilanti ku tine bon, ku si ta probechá i disfrutá di di e mesun derecho ei. Pasobra bo ta biba den otro pais, bo no ta gun bo rumannan aki pa nan tambe tin e mesun derecho ei? Bo ta sinti ku bo ta ekspresando bo mes ku un amor pa bo próhimo? Lo bo no ta kontentu ku si tur bo rumannan ku tin aki tambe tin un eksistensia desente pa nan por biba i ku nan tin mester bandoná nan mama, nan tata, nan rumannan, bandoná nan isla pa nan bai biba den un pais ku no ta di nan? Bo no ta kontentu ku si e derechonan ei ta aki abo ku a bandoná pa e mesun motibunan ei? Pasobra bo no tabata gusta aki, pasobra bo no tabata haña loke bo ta kier a haña aki. Bo a buska un Hulanda pa haya sí bo haña e kosnan ku bo ke. Lo bo no ta kontentu ku si logra ku aki na Boneiru tur eseinan bini bèk, anto ku bo por bini bèk bo tera natal huntu i uni ku bo famianan? Ta kiko tin den bo mente anto? Ta ki rabia ta biba den bo ku bo ta bisa bo no ta para òf bo no ta kere òf bo ta chèrchia di e tipo di purba modo di kibra hende, purba modo di ataká hende personal? Ki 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 ta e goso ku bo ta sinti? Anto pa kolmo ta hendenan ku tin bia nan boka ta yen ku nan ta kristian. Kristian na nòmber, no kristian na akshon, no na kristian na pensamentu, no na echonan. Kristian pa hunga interesante, kristian pa bisa ku nan konosé vèrsikulonan den Beibel, pero bib'é lubidá. Ki ora ku nan hay un chèns, nan ta bringa nan mes próhimo. Ki ora ku nan hay un chèns, nan ta saka pia pa nan mes rumannan. Ki ora ku nan hay un chèns, nan ta en bes di sostené konstruktivamente, ta purba destruí. Pensa. Oyente bo ta na liña si. Nochi bo tardi, feliz tambe tur hende. Mi tin un mensahe ku mi ke trese dilanti kidanan. Skuch'é bon pueblo, pasobra pa bo ta kada unu pensa mes i loke nan riba loche kaba trese i lo bai sigui trese dilanti. E ta kuinsa asina aki, Ami, Eddy Christian, abiertamente ta hasi un yamada na e pueblo boneriano pa tapa mi boka dor di sali Bai manifestá i mustra mi ku bosonan no ta kobarde. Danki. Danki di a pidi pueblo sali pasobra e a di yega di yama e pueblo kobarde enton e ke pidi pa e pueblo mustra ku no ta asina. Pues mi ke pa nos komprondé un un kon kon bo por ta kontra Ku tin un grupo ta sali pa esnan mas debel den nos komunidat. Kon mesora bo ke bisti e koi un un bachi di kuenta di manipulashon politiko, bo ke bisti di un bachi di bin konta bo bida personal ku bo tin ku paga un bril 735 dòler, ku Boneiru ta muchu mas mihó ku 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 Hulanda. Bin biba Boneiru anto no. Si Boneiru ta mas mihó ku Hulanda bin biba no. Dikon bo a bandoná Boneiru anto? Pues mi tin kosnan ku mi ta purba saka afó e lógika. Anto laga nos komprondé otro bon. Henter nos bida ta wòrdu dirigí pa polítika. E úniko diferensia ta den e momento aki ku nos no ke hasi polítika di partido. Pero polítika, si bo no sa Manera defunto Helmi Wiels, ku by the way nos ta rekordá su morto awe, a ripití na vários okashon. No skucha mi. Subi riba Google. Bo ta asina sabí ku bo ta kue Beibel habri, kue un versíkulo interpret'é manera bo, manera bo ta kere, pasobra kere ku ta bo sa so kon tin ku interpret'é. Subi riba Google. Bai wak kiko ke men polítika. Anto lo bo mira ku polítika ta nada otro ku esensia kon goberná un komunidat. Esensia! No e wega. E siensia pa hende goberná su pais. Anto e polítika ei tin regla. Anto naturalmente tin hende ku tin Kada un tin nan manera pa yega Roma. Un ta yeg'é ku koló blou, koló bèrdè, koló püs. Esei ta e bunitesa atrobe di demokrasia. Òf esei tampoko bo ke? Esei ta e bunita di un pais demokratiko, ku tin sinku seis koló di partido, ku sinku seis pensamentu kon nan ta kere ku nan por sirbi nan pueblo mihó. Esei ta demokrasia. Tampoko bo ke? Tambe bo ta mir'é komo un kos malu, tambe bo ta mir'é komo un kos negativo, fui! Fui! Awor úniko kos ku ta bisa we ku pobresa no tin koló. Hende den nesesidat no tin koló. Bo tin ku yuda nan ku regla general, no un regla ku partido A òf partido B ta pone. Ta lei ku regla ta ankra derecho den un estado. Lei ku regla, no fabor, no yora na un diputado, no yora na un gobernante p'e por fabor yuda bo. No, e regla mester t'ei, e kondishonnan mester t'ei, anto ora abo tin derecho riba dje, bo ta bai na e loket, bo ta papia, bo ta mustra bo situashon i bo ta haña loke bo tin derecho riba dje. Un ta esei bo a bai hasi Hulanda? Kana na e lokèt e pidi pa derecho ku abo tin i baña nan tambe. Pakiko bo no ta gun bo rumannan na Boneiru pa por haña mesun derecho ei? Oyente bo ta na liña. Hallo, señor Norwin Willem. Dal bai. Ayer mi a hasi e pregunta. Sí. Escucha bon. Skucha bon, tuma bo tempu, tur hende tuma nan tempu, skucha bon e palabra ku mi ta usa, e palabranan. Wak, nos ta papiando di demokrasia, gobernashon, partido polítiko, pueblo. Despues nos ta papia di regla, derecho, sistema, tur e kos ei nos ta papiando over dje, posishon di biba, posishon di trabou, esei nos tur ta mir'é tur dia kon nos komunidat ta hinká den otro. Ta asina nei, wak e tur dia, tuma boso tempu wak kada hende riba nan mesa ta hasi algu diferente, grupo, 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 na final di dia Nos tur tin ku sali na e for di e mesun porta pasobra nos mester e dak riba nos kabes, e pan riba riba mesa, sèn den nos saku, ke men esei no ta hasi diferensia. Korekto. Den koló, ni den religion, ni nada. Esei no ta hasi diferensia den rasa. Mi simpel pregunta ta, Gobièrnu tin regla, e tin su sistema, e tin e maneranan ku e kon e tin ku atendé ku pueblo? Mi ta hasi e pregunta, skucha bon, dikon e hende, pasobra ta e hende ku tin ku funshoná den e sistema ku regla, ku lei, ku loke sea, dikon e no ta kumpli ku e reglanan establesé pa e derechonan di kada suidadano den un pais demokratiko. E por ta un politiko, e por ta un ambtenaar, un hende ku ta atendé ku den e servisionan, servisionan públiko, anto laga mi pone asina, públiko ku tin atendé ku pèrmit, tin ku atendé ku ònderstan, tin ku atendé ku nesesidat di hende. Awor, dikon e no ta atendé korekto a base di lei? Esei ta mi pregunta. Ok. Pasa pa deputado. Danki. Bo pregunta ta super bálido. M'a bisa den komishon tambe tin un konsepto otro ku yama responsabilidat. Na momento ku un empleado públiko ta drenta den servisio, e tin ku hasi un huramentashon. E huramentashon ku e ta hasi, mi sa e palabranan fen mi kabes, pero básikamente e ta bisa ku e ta primintí di kumpli ku tur lei i reglanan di pais ku e ta pertenesé na dje, den esaki ta Hulanda, pero tambe ku e regla i leinan di e komunidat, e munisipio, e isla ku e ta e ta bai duna e servisio ku ta Boneiru. E ta primintí esei. Anto e ta hasié sin distinshon di ora e hende yega na loket wak si e ta pretu, si e ta blanku, si e ta riku, si e ta pober, si e ta koló blou, si e ta koló bèrdè, si e ta katóliko, si e ta protestant. Ta esei e ta primintí. Banda di esei, Antes tabata duna formacion na empleadonan publico. No ta zomaar bo tabata bira empleado publico. Cada tempo bo mester a bay un curso. Curso mi ta corda di adjunct commis, commis, hoofdcommis. Awor kisas e nombernan ey no ta pas den nos tempu, pero e formashon kontinuo di un empleado públiko pa e keda ta konsiente ku kiko su responsabilidat ta pa ku komunidat mester sigui sí. Pasobra si bo no hasié, e ta kere, manera nan a bisa ayera, ku su outoridat ta kaba ei, ta te e ta disidí den loke ta kita pasa. No ta bèrdat. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Betty. Un danki na Usibo ku tur ku ta para atras di e lucha aki. Nochi usa kika bunita awor e me mira ku Partido Demokrat ta yamando pa asisti na e marcha ei. Mi ta kere ku ta e prome partido ku ta hasié. Anto e partido aki tin kasi 3000 hende no. Mi ta spera Ku tur votadónan di Partido Demokrat volg esun ku ta yama ku ta Clark Abraham ta yama tur su hendenan subi kaya. No si, tin hende no no ta komprondé e kos aki. Paso foral esunnan ku bo a bisa di Hulanda aki. Nos tur tin e probecho, nos tur tin e derechi, nos tur tin tur sort di kos, prinsipalmente den asuntunan soshal. Nos tur 12 aña pa Boneiru i Hulanda, nos tur tin famia riba dje. Mi ta haña hopi bèrgwensa ku tin hende ku ta biba aki riba nan no ta drai mira patras, ta mira solamente pasobra nan ta kere ku ta Norwin hasié. Anto e hendenan ei, pa mi, nan no tin heful ni no nan no tin kurason, pasobra nan tin famia keda patras. Anto di kiko lo bo bisa bo famia ku abo no ke pa bo e haña e mesun derecho ku tin kinan? Pasobra te mensahenan ta manda pa nan famia. Norwin, Mi tin diesdos aña largu ta asistí na Den Haag Tweede Kamer. Mi no a mira yun dje hendenan ei sintá den Tweede Kamer. Mi ta buta stukken. Mi no ta mira yun dje hendenan ei buta un stukken di Tweede Kamer. Anto ta nan tin di bisa. Bo sa kiko mi ta haña mas tristu, Norwin? Esunnan ku ta hisa like pa nan. Ku ta hendenan ora bo mira nan bo ta pensa bo mes un ex ku ta miembro di Konseho Insular. Un otro un señora den Antias tabata minister mi sa ta kiko e ta ta. Pero bo por ta un boneriano di kurason anto un hende ta sibi babada anto bo ta hisa like p'e. Bu ta hisa laipe, mientras tanto cu abo si tin un pension. Bu tin kisas dos biaha, kisas tres biaha. Anto te ainda bu ta kere bu ta e boneriano? Nochi bu sa e koke hopi tristo. P'esei mi ta bole yama bu danki. Abo por tin cuater pension. Pero bu ke e hende biba bon, pasobra Norwin, hopi hende ta kere ku bu tin nesesidat. Bu no tin nesesidat. Danki na bu kasá tambe bu entra di mas kas ta algu pa bu por biba kuné. Bu mes por defendé bu mes. Bu tabata tu meneer i skol. Bu sa derechi, bu sa lei, bu sa materia di politica. Anto wo, poko hende biba riba Hulanda, mierde, no ta mira patras pa nan hendenan. P'esei nochi mi ta pidi pueblo Boneriano asisti masalmente. No mira ta ken a organisá, mira solamente ku awe bo sa bo duna Den Haag Tweede Kamer bis'é awe ta basta. Ja. Pasobra tin un kos no ta sosodé. Ja. Na Hulanda den debatnan kada bia nan ta bisa si pasobra tur minister ku staatssecretaris su kos sali na nan e pueblo ta kontentu. Nan lo lubida esei. Ja. Bisa nan awe ku boso hopi rabia kontentu boso n'ta. Ja. Nochi, Danki. un danki un bia mas. Danki, Becky. Pa e ser nochi ku bo ta, pa e e pasenshi ku bo tin. Di e abusador bonerianonan pasobra un set di abusadornan ta. Trankilo. Si bo no mira bo hende, ken bo ta? Bo no Trankilo. ta boneriano. Trankilo. Masalmente subi kaya awe bonerianonan maske pa sinku minüt, pero subié pa mi, por Da- fabor. Tur Danki, kos Becky. bon Mi, mi awe tin mas nochi. kos di komuniká ku e pueblo djawe. Nos oyente liña? Oyente bo ta ei? Papia no. Bon dia nochi. Papia bo, Sion. Isabel for di Hulanda. Sí. Mi ta hopi con Sigui papia. contento pa cu e manifestacion aki. Di, mi ta tende boso, maar mi ta sigui papia. Sí, mi ta hopi contento cu e manifestacion aki pa motibo cu ta ora eigenlijk pa nos cuminsa sali masalmente, vooral prome cu minister yega pa mustra nan cu nos ta cansa di e inigualidad aki, cu ayanan si, akinan no, anto nos tur ta cay eigenlijk bao di mesun tapadera. Mas ainda mi ta contento cu mi ta mira hopi hoben eigenlijk ta sostene manifestacion aki y den e cuadro ey tambe mi ta bisa mi ke mi ke apoya mas tanto hoben cu ta super bay dicon paso pa trato pa hobennan tambe ta diferente. Na Hulanda si nan ta word vol gesubsidieerd, na Hulanda si nan mag sinta na mesa, na Hulanda si nan mag sinta hunto ku esnan ku tuma desishon, pensa mee, denk mee, bin ku solushon, bin ku idea. Anto na Boneiru nos tin ku chambuká, nos tin ku aseptá lokual ku Den Haag bin kuné, anto verder nos no por bisa nada. Dus di for di Hulanda hopi jammer ku mi mes no por tei, mi ta apoyá bosnan, sosten pa bosnan. I mi ta ansioso pa mira kiko e impact di e manifestashon aki lo ta. Masha danki. Masha danki señor Jan, un hoben ku ta hasiendo hopi hopi karera. Mi ta bai pasa un tiki intenshonal awoki un kontribushon di un hulandes europeo, mi ta menta su nòmber pa tin mester tin rabia riba dje, ku ta biba, un hulandes europeo. Dus ku a nanse komo nashonalidat pa purba Laga e splika, pasobra ora nos splika nos hendenan tin e tendensia di nos bringa otro. Skuch'é despues mi ta trata di tradusié na papiamentu pa nos skuch'é. Anke mi sa ku tur hende ta komprendé. Anto tur hende ku ta drumi warda ta pasobra ta dia den dia afó a splika e meta di e manifestashon aki. Skuch'é ku atenshon, anto boso ta komprondé dikon e lucha aki ta kompletamente hustifiká, ke no tin nada di aber ku polítika di partido, ke no tin nada di aber ku baha niun gobièrnu, ke no tin nada mer di insinuashon ku ta otro meta, ta otro agenda tin su tras, un agenda kla i raspá, deferensiá sí, deskriminá nò. Skuch'é. Nos bende promé? Wist jij dat hier op Bonaire de AOW een stuk lager ligt dan in Europees Nederland? Dat we op Bonaire geen algemene werkloosheidswet kennen? Dat er geen sociaal minimum is waar je van kan leven? Het lijkt wel alsof je als bewoner van Bonaire minder waard bent dan iemand die in Breda of Bunschoten woont. En die ongelijkheid die voelt ongemakkelijk. Want sinds 2010 is Den Haag wel onze regeringsstad en is de Tweede Kamer wel ons parlement. Maar van enige vorm van gelijkwaardigheid is de afgelopen 12 jaar weinig te merken geweest. En dat voelen vooral de mensen die het wat minder goed gaat en die een steuntje in de rug nodig hebben. Daarom organiseren de gezamenlijke vakbonden op Bonaire op donderdag 5 mei een manifestatie om onze stem te laten horen. Dus trek op bevrijdingsdag een wit shirt aan en kom om 5 uur naar het kantoor van AFBW, het gebouw naast Kooiman. Vandaar lopen we samen naar het Wilhelminapark. Want Bonaire is anders, maar Bonaire is niet minder waard. Dus kom op 5 mei om 5 uur naar het kantoor van AFBW en dan gaan we samen naar het Wilhelminapark. Sorry. Esaki ta un hulandes europeo ku a kontribuí ku henter e parti aki pa hasi un yamada den idioma hulandes na tur e kolonia hulandes pasobra nan ta ta sintié kisas asta mas duru ku nos pasobra nos a haña nashonalidat hulandes no pa eskoho pero pa historia. Nan si ta hulandes nan ta. Anto ora nan a sali fei Hulanda, Bunschoten of Amsterdam, bini Boneiru, keriendo ku ta den mesun pais nan a yega, nan ta bin konfrontá ku nan a bira diripiente Hulandes Karibense. Kuminsá pensa rumannan, tin un kos ku ta klòp tòg? No laga nan daña nos mente. Ok, dus awor e Hulandes ta bisa bo pakiko e lucha aki ta. Ainda bo ta duda ku tin agenda skondí? A te kla i raspá pone pa bo. Nos no ta wòrdu tratá, nos a bisa nos no ke ta igual den e sentido ku nos tin mester tur e leinan ku lusten ku lasten manera mi ta tende poko sabí ta papia riba Facebook. No, nos a bisa nos ta otro. Lo tur e leynan lo no por ta aplicabel mescos pa nos, pero en todo caso e sistematic, e igualdad, e equivalencia si mester ta igual. Si na Hulanda bo ta paga un pensionado setenta por ciento di sueldo minimo, aki tambe mester ta. Si na Hulanda bo ta stipula minimo social door di compara gasto cu entrada, aki tambe mester ta. Anto basá riba e sifra ei ta stipulá e mínimo sosial, basá riba e sifra ei ta stipulá sueldo mínimo, en bes e ta igual ku Hulanda, pasobra kisa nos ekonomia ta otro aki, pero basá si riba e pensamentu igual. Anto kòrda bon tambe, e lucha aki ta kai fai shelu, bai sabinan, bai lesa Konstitushon Hulandes, mi ta yuda bo ku e artíkulo 20 bo lesa. Anto bo ta mira ku gobièrnu di estado tin e obligashon di perkurá pa esnan ku nan mes no por, dun'é un entrada desente pa e biba komo hende. Ta esei nos ta lucha p'e. Abo t'ei ainda? Of ainda bo ta sinti bo bon pasobra abo si ta gosa na Hulanda di tur AOV di kore den trein por nada, anto bo ta kana bisa bo rumannan akinan no bai tras di hendenan ei, keda biba pober, keda biba den miseria. Ta esei bo ta bisando bo mes ruman i bo famianan ku ta biba den pobresa. Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Anochi bon tardi ku Liska Sanchez Bové. Gracias Liska. Kon a bai nochi? Bon Nochi, no dushi. preocupa bo curason. No, no, mi ta Tendemos, preocupado. tendemos un cos aki. Awe tur hende ta bai caya gewoon cu un t-shirt blanco bisti, lego mai politikeria, chambonada cu bomboshi, nee, nos no ta den. Correcto. Ami a biba 37 aña na Hulanda. Mi tabata bini jaarlijks aki na na Boneiru. Despues Covid mi a dicidi di kita fe di un bon trabou. USA kaminda mi a traha diesshete aña largu, vaste dienst. Mi a bini Boneiru awor aki pasobra mi ta haña ku mester bini un kambio den e sistema lokual ku ta pasando na e lugá aki awor aki. Kier desir, mi no tabata tin tempu bai huntu ku Betty sinta den Tweede Kamer nada de konei, pasobra mi ta hende ku ta traha duru na Hulanda, pero awor aki mi ta na Boneiru, mi ta pidi tur hende bisti bo san t-shirt blanku, subi kaya we. Masha masha danki un felis atardi pa bosnan nos ta mira otro ki rato. Masha danki Marisa, mi culpa ta cu wende cu semper a mira e e banda positivo den ter e lucha. Hopi bon, hopi bon. Te esey mi ke pa tur hende mira. En tin nada haber cu nada otro. No busca spiritu den dia. Oyente bo ta lian. Darwin, ta mi mes, wak, mi ke yuda Betty na Hulanda pa comprende un cos y for once for all tur hende comprende esaki. Un hende cu placa tambe mester gobierno, e tambe pasobra ora bo ta biba den caminda tin gobierno cu regla, tur hende ta cay bo e regla di gobierno, di e sistema con pa goberna esa. Ke men di, cuenti Mira un pension, cuanto placa bo tin, bo mester un bon salubridad, bo mester un bon dokter, bo mester un bon camina bo core riba dje. Bo mester, ke men, tur e cosnan ay ta gobierno tin cu regla nan den un sistema pa e hende cu tin cen te pa e hende cu no tin nada por biba un bida comodo. Laga no comprende esai den un sistema Ma esey ta tur e cos. Esei ta tur e kos. Ok. Danki, boy. Esei ta tur e kos. E punto atrobe ta no ta dividí no. E kos ta pa traha reglanan general ku nos tur por biba bon fe dje. Pasobra esun ku ta riku no lubidá na Boneiru tambe ta usa su ID bai drenta dòkter por nada. Esun ku ta pober tambe. Ke nan ata bo ta mira ku ta hasi distinshon. Ata nos ta mustra esei ku ta hasi distinshon. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, Eve Zaragoza. Pueblo di Boneiru bon tardi. Nochi bo sa no, awe mi kier a trese un punto dilanti, pasobra tin bia hendenan no ta para i pensa no. Ami a biba bintikuater aña na Hulanda, den bintikuater aña ei mi a traha sigur bintitres aña ku ocho luna. Mi no a kana pidi limosna, pero mi a mira un lucha kontra Hulanda. Anto mi a hala mi mes atras for di grupo ei pa motibu ku e kos no mester ta kontra Hulanda, pero e mester ta kontra e sistema ku nos ta wòrdu tratá. Pasobra bo no por husga tur makamba òf tur hulandes riba lokual ku nan gobièrnu ta hasi robes. Anto ami ta bai un tiki mas leu, ami ta husga mas lié E gobierno cu nos tin akinan cu ta acepta tur locual cu no ta na balor di pueblo, na fabor di pueblo, anto hinca nos den problemanan, anto caba dividi nos tambe cerca. Ta p'esey ami si ta hewe tardi cu mi flanel blanco bisti, anto mi ta yama henter e pueblo aki Ban laga e e divishon ku e partidista keda un kantu, pasobra awor aki un ta MPB, un ta UPB, un ta Demokrat, awor aki ta pueblo di Boneiru, laga mira ku nos ta un pueblo uní, anke ku nan ta bai dividí nos atrobe ora ku bin elekshon. Pasa un felis atardi. Danki. Awe e palabra ta solidaridat. Nos tin diferensia di opinion. Despues di awe tambe lo tin sigui ku tin diferensia di opinion. Pero laga maske ta pa awe nos bisa Poder a tur hacha reconcilia. P'esei a bisa bicina blanco. Reconcilia pa e causa di un miho Boneiru. Anto despues djei atrobe e diferencia lo keda. Pasobra esun lo bisa e ta kere ta miha esaki ta e miho manera pa alcans'é, pero laga nos bisa si cu ta esei nos tur ke alcansa si. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Dal bai. Mi tambe ke duna un kolaborashon den e programa pa ku e manifestashon awe, pero jammer ku ami no por ta ei pa motibu di kibrant di salud. Pero lokual ku mi ke pidi ta tur politiko mandatario, eilandsraadleden, bestuurscollegeleden, e kos aki no ta kos personal, e kos aki ta kos ku ta toka henter pueblo, toka boso tambe. Anto esaki ta un ayudo. pa boso maneho, pa boso por sali pa bringa derecho di e pueblo, pasobra e pueblo ta pará boso tras ta yuda boso pa boso por logra e derechonan ku e pueblo aki tin pa haña. Ta p'esei mi ta hasi un súplika na nan tur, tur polítiko, eks polítikonan, futuro polítikonan, ban ban manifestá pa nos derecho, boso derecho, derecho di nos yunan i derecho pa futuro di e boneriano i pa tur hende ku ta biba riba e isla aki, pasobra ta manera nos ta bisa ku nos tur tin mion derecho meskos ku e hulandes bibá na Oropa. Nos tambe ta parti di e konstelashon, nos tambe tin e mesun derecho. Wèl, awe tardi ban Ban uni masal pa nos bringa p'e derecho ki, anto mi ta bolbe ripití, politiconan no ta un cos contra bosonan, ma pero ta na pa boso fabor y fabor d'e pueblo, ta boso ta representante d'e pueblo. Danki. Danki. Mi ta kere e loke Fermin a bisa ayera e rumannan Felix a bis'é hopi énfasis. Mira esaki komo sosten. Pasobra awor bosan por bisa, ora bosan ta na mesa, bisa tende, e pueblo no ta di akuerdo manera e kosnan ta bai. Nos mester hasi algu, p'esei nos t'ei pa duna e pueblo, no tur loke e pueblo ke, pero duna loke ta tok'é si. No ta bisa tur loke e ke bo tin ku dun'é, pero loke ta tok'é si. Si bo bisa ku bo ten ku duna un hende su derecho di eksistensia desente, bo a traha un sistema. Kon bo ta yega na dje? Sòru pa e sistema ei tei. Ku ami ta mester bisa na radio mas. Ami ta mester papia na radio mas. Sòru pa e tei. Si si Shon Juana ku Shon Pedro tin derecho riba dje, nan ta bai na e loket manera Boy a bisa, e amtenar ei tin nada otro di hasi, skucha Shon Juana, skucha Shon Pedro meskos ku na Hulanda, si e ta kumpli ku e kondishonnan pa e haña esei, dun'é. Punto. Nos mester diskutí hopi ku otro. Esei ta e e pensamentu ku tin na e momentunan aki. Anto un bia mas mi ta respetá tur hende su diferensia di opinion, mi no ta awe por fabor pone tur e diferensianan un banda, ban pa e kousa. Anto djei nos ta sinta na mesa, pasobra e kon ta kaba weno. Nos ta sinta na mesa, nos ta diskutí, abo ta bisa mi kon bo idea ta, kon ta hasié, abo ta bisa mi kon nos ta hasié, huntu nos ta esaki ora ei un sistema kon nos ta logr'é. I na mi duna bosan, Ministerio di Hulanda ta yama nos felisitá henter e organisashon ku e manifestashon aki pasobra esei ta duna e chèns pa e tende awor kiko e pueblo, e kurason di e pueblo ta sinti. E ta mester tende polítiko, e ta mester tende nòchi so, awor e ta tende e pueblo mes. Anto e ora ei e mensahe ta kla. Oyente bo ta liña. Tata pa comprende noche so hoy boy a menciona mi nomber tende na Hulanda no wak politico ta dirigi e ta e dirigente pero ora e politico ta dirigi y no den bo fabor caminda di hopi miseria riba Boneiru anto ta tarea di Hulanda ta e asunto social Kiko tin ku pasa? Nan tin un palabra ta bisa, Solo el pueblo salva el pueblo. Ke men di abo tin hopi chens di bisa e politico ku ta sirbi bay, Shon, bo ta robes. Mi ke bay zuid pa mi derechi, bo ta keda tene mi na liña of bo ta hinka mi noord kaminda no tin mi derechinan. Tende, dilanti Tweede Kamer no, e hende ta manifestá. Dikon boso ta kere? Tin bia Malieveld ta yen. Dikon boso ta kere? Nan tin un kos ku yama Tweede Kamer der Staten-Generaal, pero a lo largo ku ta bai, ku a primintí ku no ta haña, asta bo ta haña e hende den rolstoel. Mi ta spera ku awe un bia mas Pueblo Boneriano cumpre de bon kico Betty ke trece dilanti. Sali riba caya pa mañan bo tin algo di bisa pasobra m'a protesta. Un danki. Danki. No, mi ta kere berdad e e punto mi ta bisando, ento esaki ta pret cu e ministerionan, e empleadonan cu ta cu ta yama bo, yama e organisacion puntra con kico ta e manifestacion su meta, nan tambe ta bisa ta berdad, cos ta tardando mucho. E ta 12 aña. Mester bini mas claridad. Tin cosnan cu ta drumi riba mesa na Den Haag cu ta toca e pueblo Boneriano aki. Cu ta e politico di Boneiru ta su falta no. Cu ta e ambtenaar na Hulanda tambe no ta cue e dossier cu e mester atende cune, atende cune na un manera dirigente. Nos a sinta den Diálogo Sentral i e generalmente e ta bisa bo ta dikon ta keto asina den otro banda di ocean. Nos tambe ta parti di dje. Paso e pensamentu robes ku nos ta hinka den nos kabes ku ora ku bo manifestá ta pa destruí no shonnan. Ta pa bo manda e mensahe meskos ora bo bai vota. Bo ta bo ta vota pa sempatia di un of otro partido, bo tin tur derechi di ora un kos no ta bon di ekspresá esei. Ta pasobra ta e úniko manera pa bo representante haña e mensahe i debatí riba dje i kambia e rumbo si mester kambi'é. Manera Aris a bisa ayera, nos ta riba un trein ku nos no por stòp, pero nos por pidié para na un stashon sí pa nos drecha e direkshon ke ta bai. Pasobra si e ta bai den un direkshon nos ta bai kai den abismo. Esei ta idea tampoco, toch? Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Hopi tempo sin drenta programa, pero awe si mi a scoge un rato sin ban drenta. Dal bai. Mi ta kere cu awe ta un bon dia pa nos por mira con So Boneiru tin un mal fama. Mal fama? Mal fama ku, sí. Dikon? Tin un mal fama. Paso ora ku nos tin ku sali pa nos derecho, te ora nos tur ta eskonde. Anto awe ta un dia, un bon dia ku nos por bisa awe nos ta laga e e, e mal fama ei uh, atras, keda atras. Atras. Pasobra hopi bia ta resulta ku uh, mi no ke mi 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 ke mi ke molestia ku nun hende ku a nase um, uh, kon ta bisa directamente riba Boneiru. Pero na hopi ocasion nos ta tende cu si hendenan cu ta djaki meno ta sali pa nan derecho, ta otro hende ta bin sali na na nan defensa pa nan. Pero awe mi ke mira tur hende ku ta. Sin distinkshon, tur, tur mester tin. Sin distinkshon, e no mester ta ai si ta ta nochi naki ta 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 organisá ko pa nan haña bo sa. Sí, sí, mi komprendé bo. Bo komprendé? Dus mi ta kere ku awe ta un bon dia pa Tur hende riba Boneiru por disidí ku awe un tin kuenta ku mi ta boneriano, mi ta yu Kòrsou, mi ta mi ta Imigrante. Portugues ei den? Portugues ei den? Ok. Portugues ei? Ke? Sí, sí. Portugues tambe ta ei, sí. Ah, portugues tambe ta ei, bo. Sí, anto mi ke mira tur hende gewoon un ratu, pasobra mi ta bisa ku nos tur Hopi di nos na Boneiru tin ku hasi no un ni dos, te hasta tres trabou pa por sobrebibí riba Boneiru. Anto mi ta kere ku si e sapatu ta primí bo ku bo tin ku traha dos, tres trabou, abo ta un di esnan ku sigur lo mester tei pa bo haña bo Danki. Danki Paul. Nos tin Sion atrobe na liña. Sion for di, Sion papia bo. Sí, Nochi, awor ta bisa un kos masha importante mes over di Den Haag mester tende kiko e pueblo ke. Anto esei ta hopi importante, esei tambe ta algo ku mi ta bringa ku alma i tur poder ku mi tin den kaso di e hobennan pa Den Haag skucha di nan banda ta kiko nan ke, kon nan ta mira futuro di Boneiru, kon nan ke duna futuro di Boneiru forma. Tres, kuater aña pasá mi tabata sinta na ministerio di EZK Anto ora mi a hasi mi verhaal ku mi a hasi mi pleidooi kiko mi ke ku mi ke pa e hobennan ta sinta na mesa ku nan, e ambtenaar ta un ambtenaar, un directeur, un top ambtenaar, el a bira wak mi el a bisa mi despensa ke tin ku bisa mi asina aki pero nunka e ta sa ku hobennan boneriano ta asina bright. Semper el a kere ku hoben bonerianonan no ta masha bright ku despues ku nan kaba skol ta wak nan ta wak un side job anto sigui bai sin buska adelanto pa nan pa nan mes. Anto te dia di djawe esei a keda den mi mente pasobra ta asina nan ta mira nos. Anto mi ta kere ku e manifestashon a yuda bon idea pa mustra Den Haag eigenlijk pa mustra tur e ambtenarnan ei ku nos no ta atrasá, ku nos no tin bo nos tin bos i nos ta bai demostrá ku nos ke trato igual meskos ku ta wòrdu tratá na Hulanda e Nederlandersnan nos tambe ku ta mesun Nederlanders tambe ta meresé mesun trato. Dus mi ta aplaudí tur hende ku ta bai manifestashon. pa bai vociferá nan kon nan ku ta preokupá nan, nan ideanan, lokual ku nan ke kon nan ke, pa wak ku asina ei di e forma ei tòg nos por logra riba término kòrtiku kambio positivo paso awor ki sea yega ora. Masha danki. Danki. Mi tin ku baña un un petishon pa mi bisa pueblo di Rincon kòrda ku kuator e por reuní pariba di misa, anto kuart pasé kuater e transporte ta sali for di pariba di misa pa bini playa. E ora kaba tambe lo sòri lo sòru pa hiba nan bèk. Ku mi ta kontentu tambe di di bisa ku manera mi a bisa ora ku ministerionan ta komprendé ya nos haña konfirmashon ku otro siman e minister ku ta aki Carola Schouten ta mas ku dispuesto pa risibí delegashon di e organisashon aki di e organisashon ku a organisá manifesto aki pa entreg'é e ofisialmente e manifesto den kual bo ta bai mira e petishon ku e grupo ta hasi. i hasta e ta dispuesto pa huntu skibi un teksto ora saka potret huntu. Ku otro palabra, nos no ta hasiendo nada ku ta out of this world. Nos ta kontentu tambe ku nos a tende ku basá riba e echo ku nos a bisa ku ta tur òf e organisashon, mi ta bisa nos pasobra mi ta parti di e organisashon komo konsehero, ku e Miembronan, nos representantenan aki awe a manda bisa nan ta kla pa risibí e manifesto. Nan a komprondé ku bèrdat nan ta kontra di nan niun, kontra di nan ni un, ni un di nan. Ku mi tin diferensia di opinion ku nan sí, mañan den Torno Liber lo bo tende tambe, por ehèmpel, pakiko mi tin problema ku un manera di pensa di un miembro di raad. Pero den e kaso aki, no. Den e kaso aki ta sosten na nan. Pa nan por bisa Hulanda tende, no ta kos ku ta sali fe nos dede, ta un kos ku ta biba efo, ta e kurason di e pueblo ta bati asina. Nos ke pa bo sa duna atenshon, pasobra e e kos no por mas. Anto mi ta kontentu ku nan tambe ta mir'é. Mi ta kontentu, aki rato lo mi pas'é. Mi ta comete un diferencia di opinion politico si, cu ex lider señor Boy si, pero mi ta contento cu el a sali y bisa cu si e manifestacion aki por yuda e lidernan di Boneiru pakico no, e ta sostene e manifestacion, nos lo tende e mes cu su mes palabranan. Tamen pa nos compronde cu no tin bringamento cu otro awe no. Awe ta un kaminda nos ta bai bai duna e mensahe kla i raspá di e pueblo aki. Anto nos no ta laga keda te aki. Mañan ku Dios kere nos lanta, nos ta bai sinta huntu, manera Aris Felix a bisa ayera, kon ta hinka e deseo aki, kon ta hinka e meta aki den un plan ku ta ehekutá awor sí a korto plaso. No bisa mi aki kuater aña. No bisa mi ku den e periodo di Rutte ki nos ta no. Bisa mi konkreto ki dia nos ta yega na sierto desishonnan. E pueblo mester hay un speransa shonnan. E pueblo ta ta bibando sin speransa. Ta bira ta bir'é. Dreia ta dreia manera ta drei tutu den un bonchi den den un wea. E tin derecho, e meresé tòg. Ata e ta paga belasting. Ata nos tur ta paga belasting? Awor bo sa si bo ta paga tiki belasting, pero no ta nos so ta paga tiki belasting. Nos no por paga mas, ta binti mil hende ta biba aki. Na Hulanda tambe tin munisipionan ku tin mucho mas menos hende ku nos ku ta tambe ta paga tiki belasting. Pero nos a skohe pa bai aya i nan a skohe pa akseptá nos. Bo a skohe pa mi biba serka bo den kas. Bo a skohe pa mi biba pa bo pa ami biba serka bo den kas. Bo por trata mi otro fe bo yunan tòg? Bo por bisa mi si tin ku biba den tènt den kura anto bo yunan si ta drumi den èrko. Come on, komprondé e esensia dje lucha. E tin nada di aber kontra di un hende. Por fabor. Bosan tur ka skucha i tur ka yuda ta bon pa tendé. Mi ke tòg pidi bo laga e E e entrevista ku a tene ku Ramosito pasa. A baña permit pa ke? Wel, ku permit di dje mes. Pero lastimamente den tur mi programanan tur kaminda mi ta bisa tur hende es un drama mi pasobra mi ta bisa ku no tin liderazgo di nos hendenan akinan pa kosnan pasa ante ora ei ambtenarnan hulandes ta bira diputado ta bira disidon di esunnan ku ta disidí na Boneiru, anto si e manifestashon aki. por yuda pa enkurashá nos mes hendenan ku ke bai politik pa no kere ku ser diputado ta bira ámtenar, ta pa bo sinta ei den wak kiko ta bini bo lèsten a firma. Laga hende nenga kiu ta den bo kabes papia kosnan manera di bai bai stop barki turista ku para tur desaroyo na Boneiru. Si ta esei ta esun 2023 pueblo mester bai sòrg pa skohe òf e mesun gruponan òf un grupo ke ta kere ku por represent'é i sòru pa kosnan pasa na Boneiru. Den caso di ke ora ei, señor Boy ta sostene e manifestacion pero lo no bai ta presente. Asina mes, m'a haña un invitashon asta serka mi amigu Ewald Abdul, un app ku el a manda pa mi, pero n'e momento ku mi para dilanti di manifestashon ta mustra komo si fuera mi tin kualke interes polítiko, anto mi ke pa pensa asta a manda un ein aprel mòp ku mi ta lanta partido, ta masha bon ku mi kier tende, dus mi ta tene mi mes na distansha. Bo ta puntra mi, mi ta kontestá, e lokual mi ta kontestá no ta nada nobo, nan zundra mi pasobra mi ta polítiko bieu di manera sistema di politik bieu di liderazgo, ami ta kere ku awe, mañan, te aki mil aña, lider ta keda lider. Awor aki tin un guera na Ukraina, ta dos lider tin, Putin ku ta esun ku ta manda bòm, I esun di Ukraina tambe pone nan oro beso aki ku ta bezig ta defende su mes. Ta nan ta sali padilanti pasobra ta nan ta lider. Na Boneiru aki si bo puntra ken ta lider tur hende ta keda mira bo nan ta bira nuene sa ta ken ta esun ku pueblo a vota p'e ku kuater asiento pa dirigi e lugar. Sengemen ku mester ta totalitario ku ta bo so ta disidí, no, bo tei si votá pa disidí i si bo no tum'é otronan ta hasié pa bo. Danki Presidente. Na bo òrdu. Ok, si ta awor ku ami ku Ramoncito ta mes un pensamentu polítiko, no. Komo ya nos ta pensa otro sí, pero awe E kousa ta un kousa pa yuda nos mes huntu, para huntu pa nos bisa kiko nos ke logra ku nos isla. Eres de la noche, si bo ta skucha, nos por abri bo tin, nos tin por risibí dos yamada mas. Yama, pasobra e di ta purba drenta, e por drenta. Purba drenta numa. Ta spera ku ta eres de la noche. Oyente bo ta na liña. Si bon tardi ta basta rato mi ta broma di drenta mi por drenta. Tende ki e manifestacion awe no preocupa cabes mi sa cu bo no ta preocupa y bo no tin cu preocupa nos yun cu ta para atras e manifestacion no tin cu preocupa pero partiendo e flyernan dos dia largo tur hende a abri porta tuma e flyernan manera mi a pidi nan y un gran mayoria bisa cu nan tey no preocupa. Ok, hasta ta tin hende a pidi mi ku man pone un par di flyer pa nan bai parti den nan konosínan. Ke men di e manifestashon ta bai ta hopi bon, pero mi tin un preokupashon grandi i ku lo mi laga rasoná awe pa pueblo skucha. Kiko ta pasando? Mi a pidi pa hasi un evaluashon, mi a pidi na gobièrnu promé ku dies dies, Anto awor despues di dies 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 dikon tin tantu boneriano ta muri asina anochi? Mi tin gana di sa kiko ta e motibu ku tin masha tantu boneriano ta muri. Ki ora ku bo tende un morto kai ta boneriano. Anto e koi ta un preokupashon grandi. Mester bai wak prome ku dies dies, mester traha un onderzoek Kiko ta pasando den salubridat kaminda ku nos hendenan nos ta perdiendo nos hendenan? Mi por konta awe seis morto den ménos ku un siman. Ta hopi tristu. Esei tambe tin ku rasoná awe, resoná, zona den e manifestashon aki. Pasobra ta hopi pida pida kos robes tin, fuera di tur e parti sosialnan. Nos ta keda asina. Te despues. Ajo, relaciona riba loke Ariano bisa, m'a comprende cu nan a caba un hende fayece den Noord Saliña. Nan a caba un hende sin culpa, sin bida den bario di Noord Saliña. Bon, esey Ariano su opinion cu, no, no, nos no como, nos, no, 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 nos, nos ta tira falta riba nu hende, nos no ke tira falta riba nu hende. Nos ta bay busca loke ta di nos. Nos ta contra di nu hende, nos ta pro esun di nos. Ya? Ami si ora mi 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 kabe traha, laat mi duna hende kòrtiku so nos kabando. Si fin luna mi traha no, ku mi tin ku kobra mi sèn ku ta un derecho no. Bo por bisa mi ora mi bai kobra e ku mi ta kontra e doño di trabou to? Ta mi kos mi a bai buska, e kos ku mi a traha p'e mi a bai busk'e. Ta mi derecho mi a bai sigui. Mi mi bisa ku mi ta kontra e dunadó di trabou, al kontrari, so mañana mi mester dje atrobe. Anto mi ke pa hende a kuminsá distinguí. Distinguí, stòp di bira spiritu di dia kla. E splikashon aki tabata duidelijk. Mi ta pidi pa direktor Seré ku esun na hulandes ta trohe pa esunnan, pasobra nan a pidi mi awor na Hulanda pa nan ke tendé bon. Buska drechi promé ku bo skibi kos riba Facebook no. Puntra hende direct con kico ta come bebe prome cu bo duna opinion, prome bo saca conclusion of of insinua cosnan cu ta berdad. Puntra prome bo daña nomber di hende. Ta cristian bo ta? Shownan, mi ta pasa e delastu cere e programa cu e yamada cu e Hulandes europeo mes a formula pa. Mi ta hacié pa malu na hulandes, pasobra aparentemente ora e tur hende ta comprende le mas miho. Oyente, scuché. Wist jij dat hier op Bonaire de AOW een stuk lager ligt dan in Europees Nederland? Dat we op Bonaire geen algemene werkloosheidswet kennen? Dat er geen sociaal minimum is waar je van kan leven? Het lijkt wel alsof je als bewoner van Bonaire minder waard bent dan iemand die in Breda of Bunschoten woont. En die ongelijkheid die voelt ongemakkelijk. Want sinds 2010 is Den Haag wel onze regeringsstad en is de Tweede Kamer wel ons parlement. Maar van enige vorm van gelijkwaardigheid is de afgelopen 12 jaar weinig te merken geweest. En dat voelen vooral de mensen die het wat minder goed gaat en die een steuntje in de rug nodig hebben. Daarom organiseren de gezamenlijke vakbonden op Bonaire op donderdag 5 mei een manifestatie om onze stem te laten horen. Dus trek op Bevrijdingsdag een wit shirt aan en kom om 5 uur naar het kantoor van AFBW, het gebouw naast Kooiman. Vandaar lopen we samen naar het Wilhelminapark. Want Bonaire is anders, maar Bonaire is niet minder waard. Dus kom op 5 mei om 5 uur naar het kantoor van AFBW en dan gaan we samen naar het Wilhelminapark. Pues, nos lo topa sinkor awe tardi na AFBW, pa nan den marcha bai Parke Wilhelmina, kaminda lo tin oradornan i na final lo entregá e manifesto Wak kon bunita lo e tuma lugá na henter Konseho Insular, na Bestuurscollege, na Gezaghebber, na e representante di Ministerio di Asuntunan Sosial, tur lo haña ofisialmente e manifesto, miéntras ku otro siman ora ku Minister Carola Schouten ta aki, e tambe ya ta palabrá ku el a risibí. E ora e bos di pueblo a yega serka tur representante di nos, tantu na Boneiru komo na Hulanda. El a yega serka gobièrnunan di Boneiru i di Hulanda ku e mensahe ku e pueblo a bisa awor sí e ke solushonnan struktural. En ke yudansa pida pida. Solushonnan struktural pa asina nos por garantisá un mihó kalidat di bida riba e dushi isla di Boneiru. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.